Mae elw, sef profit, a colled yn Saesneg loss yn bwysig iawn yn myd busnes. Nawr, os ydyn ni gwneud elw, dyn ni yn derbyn mwy o arian, felly mae yna swm adio i'w wneud yn rhywle. Ond os ydyn ni'n gwneud colled, dyn ni'n colli arian, ac felly mae yna swm tynnu yn rhywle. Nawr, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, lle mae yna cwmni gwerthu ceir wedi prynu car am 8,500, a maen nhw'n gobeithio gwerthu'r car ymlaen yn gyntaf gan wneud elw o 30%. Nawr, mewn gwirionedd, beth sy'n digwydd ydy, does na ddim diddordeb yn y car, a mae'r cwmni wedi gorfod gwerthu'r car ymlaen mewn arwerthiant, sale, a maen nhw wedi gwneud colled o 12%. Nawr, mae cwestiwn yn gofyn i ffeindio dau bris. Yn gyntaf, y pris oedd y cwmni yn gobeithio gwerthu'r car, ac wedyn y pris mae'r cwmni wedi gwerthu'r car yn y diwedd gan wneud y colled o 12%. Nawr, gadewch i ni gychwyn drwy ystyried rhan gyntaf y cwestiwn lle oedd y cwmni'n gobeithio gwneud elw 30% drwy werthu'r car. Nawr, y pris greiddiol oedd y cwmni wedi talu am y car oedd 8,500, ac os oedd y cwmni'n gobeithio gwneud elw 30%, beth gyntaf rhaid i wneud wan ydy gweithio allan 30% o'r pris yma. Nawr, mae 10% yn eitha hawdd i weithio allan, dyn ni'n rhannu'r rhif yma 10, mae hynna'n 850, ac yna weithio allan 30%, dyn ni eisiau lluosi y 10% mae fan hyn wan hefo 3, felly 850, lluosi fy 3, mae dim lluosi fy 3 yn ddim byd, mae 5 lluosi fy 3 yn 15, mae 8 lluosi 3 yn 24, a 1 yn 25. Felly mae 30% o'r pris yn mynd i fod yn 2,550 pint. Dyma ydy faint o elw oedd y cwmni gwerthu ceir yn gobeithio i wneud drwy werthu'r car, ac felly oedd nhw'n gobeithio gwerthu'r car am y pris, faint nath nhw dalu amdano fo, 8,500, ac adio faint o elw oedd nhw'n gobeithio wneud, y 30%. Felly, os ni'n adio hein wan, dim a dim yn dim, dim a 5 yn 5, 5 a 5 yn 10, 8 a 2 yn 10, ac 1 yn 11. Felly oedd nhw'n gobeithio gwerthu'r car am o gwmpas 11,000. 11,000 a 50 pint. Oedd nhw'n gobeithio gwerthu'r car y tro cyntaf. Ond, mewn gwirionedd, mi nath nhw werthu'r car yn diwedd gan eu colled o 12%. So, yn ail ran y cwestiwn, be oedd y pris yma? Wel, y fan hyn, dyn ni angen gweithio allan 12% o'r pris greiddiol, yr 8,500, ac yna tynnu hwnna i ffwrdd. Nawr, i weithio allan 12%, mae gen i fi'r 10% yn barod, sef 850. Nawr, i gael y 2%, dwi angen yn ychwanegol o fan hyn wan, na i ffeindio 1%, sef rhannu y rhif yma, y 10% efo 10, mae'n am dod yn 85 pint. Wedyn na i ddwblu hwn rwan, yn gwneud 85 lluosi efo 2, i gael y 2%, 5 2 yn 10, 8 2 yn 16, ac 1 yn 17, felly mae 2% yn 170 pint. Mae 12% wedyn, mae'n dod yn 10% adio 2%, bod e'n neud hwn yn ymhen, 850 adio 170, bod e hyd yn ei adio nhw fan hyn, dim a dim yn dim, 5 a 7 yn 12, 8, 1 ac 1 arall yn 10, so mae'n 1,020 pint. Ond cofiwch, mae cwmni wedi gwneud colled 12%, felly rwan, i gyfrifo'r pris mae'r cwmni wedi gwerthu car yn y diwedd, dyna angen cychwyn efo'r pris greiddiol, yr 8,500, a dyna angen tynnu ffwrdd y 1,020 pint o golled nath nhw'n wneud. So tynnu fan hyn, dim tynnu dim yn dim byd, ddim gwneud dim tynnu 2, felly benthyg o'r 5, 10 tynnu 2 yn 8, 4 tynnu dim byd yn 4, 8 tynnu 1 yn 7. Felly, yr ateb i'r ail ran o'r cwestiwn, pa bris nath y cwmni werthu car yn y diwedd, 7,480, ond oedden nhw'n gobeithio, cofiwch yn rhan un werthu fo am just dros 11,000 ar y cychwyn. Nawr, ceisiwch chi cwestiwn o'r math yma nawr, darllenwch y cwestiwn sydd ar y sgrin, rhowch ychydig o funudau i chi'n drio'r cwestiwn allan, ac yna gewch chi wirio'ch ateb efo beth sy'n ymddangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.